Dir léif Leit, ech si frou hei virum Graf vum hellege Willibrord ze stoen. Dëst Joer kënn jo wéinst dem Coronavirus d'Sprangprëssessioun net stattfannen. Dat ass schued, mee et ass och richteg esou. Et fält sécher ëmsou méi schwéier, wann ee sech bewosst mécht, wat et fir eng Traditioun ass, déi vill Leit am Häerz droen, wou vill Leit sech domat identifizéieren, déi Unesco-Patrimoine ass. Sprangen ass en Zeeche vu Freed. An ech mengen, wa mer déi Kris vum Coronavirus hannert eis hunn, da si mer och frou, fir dem Liewe kënnen Ausdrock ze ginn, Dem Liewen, wat sech am Sprange weist. Léif Leit, wéi ech d'leescht Joer hei war, hätt ech net gedacht, dass dëst Joer alles aneschters wier, dass mer keen Sprangprëssessioun hätten. Ech hat Angst, ech kinnt net kommen, well d'Grenzen zou woren. An ech wor richteg frou virun zwee Wochen, wéi d'Grenzen nees opgaange sinn, well mir gehéieren zesummen. D'Sprangprëssessioun ass ganz wichteg fir Iechternach. Ouni de Schutzpatréiner vun Iechternach, de Willibrord, wéinst deem mer och d'Sprangprëssessioun alljährs feieren, wär Iechternach net dat, wat Iechternach haut ass. Iechternach a Willibrord ass eent. Et kann een net, Iechternach wär net dat ouni de Willibrord. An dofir ass dat, déi Sprangprëssessioun och esou wichteg fir Iechternach. Déi Iechternacher si ganz enk mat hirer Prëssioun verbonnen. Och déi, déi net méi hei wunnen, mä déi hei gebuer sinn an déi Virfahren hei haten, déi hänken un där Prëssioun. A wa se am Ausland sinn an 't ass Péngschtdënschden, dann hu se all de Bauchwéi, dat se net kënnen derbäi sinn. Jiddereen konnt sech virstellen, dass d'Sprangprëssioun dës Joer géif ausfalen. Trotzdeem war ech deen Dag selwer, wou et decidéiert gouf, immens traureg. Dofir ass d'Virfreed fir nächst Joer aktiv matzesprangen ëmsou méi grouss dëst Joer. An ech denken, dass d'Atmosphär nächst Joer eng ganz besonnesch wäert sinn, wou d'Leit dat schätze wäerten, fir nees zesummen an deem speziellen Dag op Iechternach ze kommen. Dir léif Leit alleguer, ganz häerzlech wëllkomm. Et ass e Päischtdënschde wéi keen aneren. An dësem Krisejoer 2020, wou d'Sprangprëssioun ofgesot huet misse ginn, wëll déi Echternocher Stadtmusik awer en Zeeche setzen an d'Melodie vun der Sprangprëssioun spillen op enger Plaz. wou et hinnen erlaabt ass, dat ze maachen. A si hunn do eng Plaz gewielt, déi eng historesch Plaz ass. Mir stinn um Stéck Land, dat d'Irmina dem Willibrord geschenkt huet, fir datt en do seng Abtei kënnt grënnen. D'Sprangprozessioun ass sou eppes wéi eng Traditioun. Mir maachen et all Kéiers eemol am Joer. Ech hu schonn och e bësse geüübt, mee ech freeë mech, och wann et dëst Joer net ass, freeën ech mech awer fir d'nächst Joer. Mir sinn all e bëssen traureg, awer mir wëssen, an eiser Mëtt ass en Hellegen, deen huet onheemlech vill Hürden iwwerwonnen. Awer en huet gegleeft, dass eng Kraaft an em ass, déi méi déif geet, eng Kraaft, déi Gott him geschenkt huet. Déi Kraaft an déi Hoffnung, déi wënschen ech iech all an déi kréie mer geschenkt, wa mer vläicht an eis eralauschteren an op dat beweegtent Liewe vum Willibrord kucken an eis vun him inspiréiere loossen. Bis d'nächst Joer.